Faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso o le tatou Ekalesia. Ia, malo le soifua manuia, faamanuia atu i le Aso Sa faapitoa o Tama. Ia, ona o lea ua tea le Aso Sa se faamanatu ai le Aso Sa o Tama o tatou, ia lea ua tatou Aso Sa Tama faatasi ma Niu Sila ona o le tulaga i le faamai o lo o tatou i ai. O tatou e masani na Aso Sa o Tama faatasi ma Samoa. Ia, e ui i lea, faamanuia atu le Aso Sa o Tama, malo le soifua manuia i tama uma o le Ekalesia i Otahuhu, ia aemaise foi i latou o lo o maua mai le tatou faasalalauga. Faatalofa atu ma faamanuia atu le Atua i le Aso Sa faapitoa o Tama. A o le upu lenei a le Atua mo le tatou Ekalesia, e faapitoa la mo tama o le Ekalesia, aemaise foi tama o lo o faafofoga mai. E faaulutalaina faapea le feau mai le Atua mo tama. Die empty. Ia po o lou oti ua uma na sasaa uma mai lou ola. Father, if you die, you die empty. If you die, die at the point where you have poured out your life, that there is nothing left inside you that you should have poured out to make the blessing and to bless many people and nations around the world. See, when I say die empty, it means pour out your life to impact, inspire, and bless the next generation. That everything inside you shall be poured out so that your generation, our generation, shall be blessed, inspired, and encouraged to do the will of God. Le uiga la lea o lau faamatalaga foi lele, a ia e oti oti ua matua leai ma se mea o totoe ia te oe. O lona uiga, ia oo mai le oti ua uma ona sasaa mai lou soifua. Ua uma ona faamanuia ai tagata o lau tupulaga, ua uma ona faalototeleina ai, ua uma ona faapena ona uunaia ai tagata o lau tupulaga ma tatou tupulaga. Aleluia Lord. Ina ia auauna i le Atua ma faia le finagalo o le Atua. Looking back in the history, we have seen so many fathers who have dedicated their lives to serve God and to inspire their generation. And I tell you, right now, it is still speaking to us in our generation. Here's what Les Brown once says. The graveyard is the richest place on earth because it is where you will find all the hopes and dreams that were never fulfilled, the books that were never written, the songs that never sung, the invention that were never shared, the cure that were never discovered. All because someone was too afraid to take the first step, give with the problems, or determined to carry out their dreams. So o le tala lea malo Les Brown, fai mai o le cemetery po o le fanua tanu, o se nofoaga pito e sili lea ona mauoloa aua o lo o tanu ai tusi sa e le i faapena ona faitauina. O lo o tanu ai ma pese e le i usuina. O lo o tanu ai foi ma mea sa tatau ona fausia e le i mafai ona tufa mai ia tatou i lenei vaitaimi. Aisea? Leaga e i ai le tagata na fefe e faapena ona fai le laa i luma, ina ia faapena ona faataunuuina ma ia aumaia le moemitiga lea i sona tino mai. Hallelujah, Lord. So many people are buried with so much opportunity and potentials that they never share their songs, they never share the invention, they never brought out the things that should have blessed our generations. Leaga e i ai le tagata ua fefe. Hallelujah, Lord. So o le feau le aso lenei, o le feau mo tama, i le ola ma le soifua ma tausaga ua aumai e le Atua tatou te feola ai. Hallelujah, Lord. Ia mautinoa, ia oo mai le taimi e te oti ai ma ou oti ai, ua uma ona sasaa mai tatou ola, ua uma ona sasaa o tatou ola. ina ia faataunuuina le finagalo o le Atua, ina ia faamanuia le tupulaga lea tatou te ola ai, ae le gata i lena, ia manuia le tupulaga o le lumanai i a tatou fanau. Here's our greatest example. O se faataitaiga pito e sili nei na matagofie o lo o i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Aumai le Afioga Paia a le Atua, Jesus Christ poured out his life unto death. He emptied himself out so that we could have everything in life. Na sasaa atoa mai le ola o Keriso ina ia tatou maua mea uma lava e manaomia i le olaga lenei. But you see, this is the example for us. A whanga latou le Isaia 53 fuaiupu 12 i le mea na faia e Iesu Keriso mo tatou. Hallelujah, Lord. And when Jesus died, he died absolutely empty because he had completely poured out his life. Faitau mai le Isaia 53 fuaiupu 12, ia. O le mea lea ou te vaea ai se vaega mo ia faatasi ma ia ua sili. E vaea foi le vete faatasi ma fitafita, ona ua ia sasaa atu lona ola i le ia oti. Faitauina foi o ia faatasi ma e pagotata, a ia aveina foi le agasala a tagata e toatele, ua fautua foi o ia mo e solitulafono. Ia, a fofoga la outou i le mea na fai e Iesu, fai mai na sasaa mai lona ola, aisea? Ia feola ai tatou. Amen. He poured out his soul. Hallelujah, Lord. He completely emptied himself out. Hallelujah, Lord. When Jesus died, there was nothing left in him. He poured out his life, he poured out the blood, he poured out the water, he poured out everything that was inside him. Hallelujah, Lord. O te fai atu foi o le, o le lui lea na tuu mai e Iesu as a father to us. Is that make sure that we live our lives. And when you go to the grave, make sure you don't go to the grave with the song that you were supposed to write. That that song should have encouraged and blessed many generations. Make sure that you will go into the grave with things that you should have shared, but you did not. Make sure that you empty out yourself, hallelujah, as a father, and to give out all that you have in order to bless the next generation. Faafofoga la outou i le mea na ui ai Iesu i le auala na empty mai ai le soifua o Iesu mo tatou. Fuaiupu e 3 ia. Ua inusia ma tuulafoaiina o ia e tagata. O le tagata faanoanoa, ua masani foi o ia ma le tiga. Aumai, he was despised. Peiseai ua alu ese mata ia te ia. Ua inusia o ia, ma ua tatou le manatua Amen. alofa o ia. He was despised and rejected. Aumai, the man of sorrows, acquainted with grief. Faafofoga mai, he poured out himself so that we should understand that being rejected and being despised by people, hallelujah, Lord, as you are serving God, hallelujah, Lord, it's part of a way that you are saying to yourself, I am really pouring out myself. Hallelujah. Fai mai o le tagata ua masani ma tiga, ua masani ma faanoanoaga. Hallelujah, Lord. Faafofoga atu le fuaiupu e 4 ia. E moni, ua tauave o tatou tiga. Yes. Ua tauave o tatou faanoanoa. Yes. A ua tatou manatu o ia ua taia. Hallelujah. Ua fuatia e le Atua, ma ua faatigaina. He has borne our griefs and he carried our sorrows. Hallelujah, Lord. The Lord Jesus didn't just come and just do a little bit. He came and he poured out himself. Fai mai na ia tauaveina o tatou tiga ma o tatou faanoanoaga. Hallelujah, Lord. E pei e foliga mai ua tuulafoaiina e le Atua lona alo. Faafofoga atu le fuaiupu e 5 ia. A ua manua o ia ona o a tatou solitulafono. Ua momomo o ia ona o a tatou amio leaga. O le aoaiga e filemu ai tatou sa i ona luga lea. Amen. O ona faalavelave foi ua malolo ai tatou. Faafofoga outou i le tala a le Tusi Paia fai mai, mai he was wounded for our transgression and he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him. Hallelujah, Lord. O le uiga o lena mea, the act of scolding, the act of verbal reprimand, hallelujah, the beating to correct us was upon Jesus Christ. So when he lived here on earth, he completely poured out himself in order for us to have eternal life. E le gata na fai mai ona faalavalava ia ua tatou malolo ai. Hallelujah. I le faaiuga le fuaiupu e 6 na fai mai, the Lord laid on him the iniquity of us all. Fai mai ua tuuina i le Atua i ai le agasala i, ua tuuina i ai e tatou agasala ma tatou amio leaga i luga ia Iesu Keriso. Hallelujah, Lord. O le mea lea matuai tau mai ia tatou le galuega na fai Iesu na matua sasaa mai lona ola. Le fuaiupu e 7 faamolemole. Na sauaina o ia, sa tigaina foi o ia, Yes. ae le tautala mai o ia. Amen. Pei o le tamai mamoe ua taitaiina ia fasia. E pei o le mamoe foi i luga o le esele o lona fulufulu. Ua faalologo ia, o ia foi ua le tautala mai. He was oppressed and afflicted, but he said nothing. Hallelujah, Lord. Because that was what inside the heart of Jesus Christ. Hallelujah, Lord. Fai mai na sau ia, he came so that he could pour out his life completely, that we will have eternal life. Fuaiupu e 8 faamolemole. O le faasaua ma le faamasinoga na aveina ai o ia. O ai foi na te talatalaina lana tupulaga. A ua aveeseina i le nuu o tagata ola. Na taia o ia ona o solitulafono a lona nuu. Hallelujah, Lord. Faafofoga mai, he was cut off from the land of the living for the transgressions of many people. He was stricken, hallelujah, Lord. The Bible says that Jesus Christ came and he poured out himself completely, hallelujah, Lord, so that we could be justified, fuaiupu 11. Fai mai, in order to justify many. Fuaiupu 12. O le mea lea ou te vaevaea ai le vaega mo ia faatasi ma e Agusitini. Vaea foi le vete faatasi ma e fitafita. Ona ua ia sasaa atu lona ola ia oti. Ua faitauina foi o ia faatasi ma e pagotatā. A ia aveina foi le agasala a tagata e toatele. Faafofoga la oe. Fautua foi o ia mo e solitulafono. Faafofoga la oe i le mea na fai e Iesu. Fai mai, he poured out himself. Why? What for? And who for? For you and for me. Hallelujah, Lord. Faafofoga la outou i le tala i le fetalaiga a Iesu ina ua uma uma lava. Ua uma uma ona sasaa mai lona ola. Ioane lona mataupu e 19, fuaiupu e 30. Ua talia le vineka e Iesu, ona fetalai ane lea o ia, ua taunuu. Ua faagaugau lona ao, ua tuuina atu lea o lona agaga. Faafofoga la outou i le tala a le Tusi Paia. Ina ua uma ona sasaa mai le ola i Iesu Keriso, faafofoga outou fai mai Ioane 19, fuaiupu 30, faapalagi fai mai, when he received the vinegar, he said, it is finished. Le fetalaiga lea a Iesu na faamatala mai e tau mai a tatou, that he had done everything possible, that he had completely poured out his life, that there was nothing left inside him for your salvation and mine, that he did everything possible to redeem the world, to set you free, to set me free, to set all of us free. There was nothing left. Hallelujah, Lord. And in the end of his life, he said, it is finished. Hallelujah, Lord. Now, Apostle Paul caught the same heart and attitude of Jesus Christ. 2 Timoteo 4 fuaiupu e 6. Auā o au ua faamanuiaina nei lou toto, lou toto. O le ata ona pō ou te alu ai. O upu la ia, na faamatala mai ai, o le mea lea na maua mai e Paulo mai ia Iesu Keriso, le ituaiga attitude lea. When Jesus said, it is finished, Paul understood what that means. Paul said in the word, these are his words, for I am already being poured out like a drink offering, and it is now time for my departure. O le attitude lea sa ia Iesu is to live his life, to completely pour out his life. Hallelujah, Lord. And when he died absolutely empty because everything inside him was poured out. Fai mai le tala a Paulo fai mai, for I am already being poured out, meaning that he did everything possible. That he came and everything inside his life was being poured out, hallelujah, Lord, Fai mai ua sasaa mai fai mai like a drink offering. And it is time now for my departure. Hallelujah, Lord. O le tala lea a Paulo, e faamatala mai ia tatou as a father. And this is a challenge for all of us as fathers. Is that make sure that you do not live your life just for yourself. That you live your life pouring out. And when your time comes and when my time comes, hallelujah, Lord, we shall be able to say, it is finished. It is finished, and it means that I have completed everything that the Lord God told me to do. Hallelujah, Lord. Don't go to the grave with things that you should have done that are not being shared. Do not go to the grave without inspiring our generation, your generation. Don't go to the grave without doing what you were supposed to be doing. Hallelujah, Lord. The things that you had time to do but you did not do. Hallelujah, Lord. A whanga atu i Galuega 24, 18, 24. Ua oo mai latou ia te ia, na fai atu lea o ia ia te i latou, Ua outou iloa lau amio i tausaga uma ina ua ia te outou, talu le aso na ou faatoa sau ai i Asia, au auauna i le Alii ma le loto maualalo lava, ma le maligi tele o loimata. Na tofotofoga na oo mai ia te au, ma le taupulepulega a Iutaia, ma lou le natia se mea aoga, ina ne i faailoa atu ma ao atu ia te outou i luma o le nuu, atoa foi ma lea fale ma lea fale. Ua ou mautinoina Iutaia atoa ma Eleni le salamo i le Atua, ma le faatuatua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faaauta foi, ou te alu nei, ua tinou i le agaga o Ierusalema, ou te le iloa se mea e omai ia te au i lea mea. Na o lenei molitino mai e le Agaga Paia i le aai ma le aai, o lo o faapea mai, Ua faatali mai noanoaga ma puapuaga ia te au, ae ou te le manatua se mea. O lou lava ola, o lou lava ola foi, ou te le naunau i ai, seia ua faauma lou momoe ma le olioli, atoa ma le faiva ua ou maua mai i le Alii o Iesu, ou te molitino atu i tala lelei o le alofa tunoa o le Atua. Faafofoga la outou i le mea na fai e Paulo. Mai, the word of God says that Paul completely emptied out himself. O le tusi lea, o le faamavaega lea a Paulo i elders po o toeaiina o le Ekalesia i Efeso. Na ia faapea atu ai, leai lava ma se mea o kokoe ou te le i avatua, ou te iloa e aoga mo outou. I gave you everything. I have done everything possible to make sure that people are saved, that the Gentiles are saved, to make sure that the church is left in good shape. O lana faamalosi lea i toeaiina o le Ekalesia, na faapea atu ai, o lea la ua alu, ou te le iloa pe na toe feiloai, a o le mea lea ia outou manatua, hallelujah, ua uma ona sasaa atu, e leai se mea o kokoe ia te au ou te le avatua, ua uma ona avatu, hallelujah. Now for Paul, when the time came for his death, hallelujah, Lord, he had done everything. He died empty. He has completed within the time frame that the Lord gave him to live his life. Hallelujah, Lord. And to the day he died, he had completed and finished all that he set out to do. Hallelujah, Lord. A whanga latou le, o le isi lea tala e le mafai na galo ia te au, ona o mea o lou faitau i ai, i le talaaga o tamā o le atunuu. I le 1830, na taunuu atu ai Ioane Viliamu i Samoa, ma avatu ai le talalelei ma talia e le tamā o Samoa ma le Atoa Vainuupo. Mai lenā taimi, e le o se taimi faigofie na taunuu atu ai le talalelei, a o se taimi faapena ona louloua ona o lo o faitaua i Samoa ma le taimi na taunuu atu ai le talalelei i Samoa. Toavalu misionare na o atu i Samoa ma latou amataina le galuega, toaono mai Tahiti, toalua mai Aitutaki. O latou ia na amataina le galuega i Samoa. I totonu o le 9 tausaga, totonu o le 9 tausaga, ua leai se nuu o Samoa e le i oo i ai le talalelei. So, within a space of 9 years, hallelujah, Lord, the gospel had spread right throughout the Samoan group. A le mea nei outou loa sa faia, sa faia e tamā, amata mai Ioane Viliamu, ma i latou o e na latou talia le talalelei, na latou amataina le talalelei ma faasalalau ai le talalelei, lea ua tatou faalogo ai nei ua ao Samoa. Fai mai ua ao Samoa ua taunuu mai le talalelei. Hallelujah. Rightly so. Ona ou te fai atu e le faigofie le taimi na taunuu ai le talalelei i Samoa ma le amataga o le talalelei i Samoa. Ae ou te faafetai i le Atua ona o le mea na tupu. Hallelujah, Lord. Why? Because I am standing here as the fruit of the work of those that came before us. Hallelujah, Lord. Ina ua maea le 9 tausaga lea talu ona taunuu le talalelei i Samoa, faafofoga la outou i le mea na tupu i loto o isi tamā. O tamā ia o le atunuu ou te fia, ou te fia talanoa i ai ua, ua le mafai ona maua mai o latou igoa i le taimi lenei. A o tamā ia, e toa-12 ia misionare Samoa o le uluai, o le uluai 12 na, na o ese mai i Samoa e o e ave le talalelei i le New Hebrides po o, po o Vanuatu e pei ona i ai i le taimi lenei. I le toa-12 lea, sa fai ai le faamavaega a Ioane Viliamu ma, ma, ma misionare e 12 o le a sauni latou e malaga atu i, i Vanuatu. O, o le nuu la o Saleimoa i Salepouae, sa fai ai le faamavaega lea. O le faamavaega lea ina ua uma le 9 tausaga, ae ua faapena ona sauni le 12 muamua lava o le a o e ave le talalelei i Eramaga. Ou te fia taua la le mea lea, leaga o le aso nei, o le faapitoa mo tamā. O le 12 na, e toatele latou e le i toe foi mai. Ioe, o tagata na o lava i le, i le avega o le talalelei i lena vaitaimi o, o, e le faigofie ona e, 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 ona e, e ai e tagata tulou o le upu e toa ia te au. I lena vaitaimi tagata e le mafai ona talia se isi e mafai ona, ona laasia le, ia shore so atunuu ia e tai pei o, o New Hebrides i le taimi lena, Vanuatu i le taimi lea ua tatou i ai. A o toatele la o tagata ia, they died there, they gave their lives happily. And many of them never came back to Samoa. O nai misionare ia, e, e, a o faitau atu ai e, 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 e oo mai le, le, e oo mai le maligi o loimata ona tatou te iloa e le faigofie lea mea. But I am glad that those people died. They died empty. They gave their lives. They gave all that they had in order to spread the gospel. Hallelujah, Lord. E le, e le tele galuega na fai e, e misionare papae. O le tele o le galuega sa fai e tamā o Samoa, o, o tuaa ua mavae. Tagata na latou ofo o latou ola. Sa sasaa o latou ola i, i le talalelei i le Pasefika. Hallelujah, Lord. O latou ia sa latou faatalaleleiina le Pasefika. O misionare papae o le latou galuega sa fai sa strategize e latou ma faapena ona faatulaga le galuega faamisionare. But the very people that spearheaded the ministry in the South Pacific and in the smaller Pacific nations, hallelujah, Lord, were the indigenous people. And I'm talking about the Samoans, I'm talking about the Tongans, I'm talking about the fathers that gave their lives to the Lord. Hallelujah, Lord. O, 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 o John Williams la, lana, o ana upu faamavae ia na, na fai. And I want to read them out for your inspiration. O upu ia faamavae a Ioane Viliamu. With me the romance of youth has long passed away and now becomes sober and serious reality. I feel daily more and more that life and health and all things are desirable and valuable as chiefly connected to the service of God in the gospel of Jesus Christ. Fai mai upu faamavae a Ioane Viliamu, fai mai ua ou loa, o le olaga talavou o se olaga e tatau ona ou fiafia i ai. A ua ou loa i ai le mea moni lava o le a tupu, o le mea moni o le ola ma le soifua maloloina, ma mea uma e taua i o tatou ola, e tatau ona fesootai ma le talalelei o Iesu Keriso. Amen. Hallelujah, Lord. Now, o le lauga faamavae lea na fai e Ioane Viliamu i Saleimoa, na, na lauga ia Ioane Viliamu i le tusi lea na lauga ai Paulo lana faamavaega i le Ekalesia i Efeso, Galuega e 20. Hallelujah, Lord. Ae na faaaoga e Viliamu lea ia, ia upu a ia na faaaoga e Paulo. John Williams used exactly the same words to farewell the Samoan people. And mo tagata Samoa pe afai e faafofoga mai tama Samoa. O le lauga mulimuli lava a Ioane Viliamu na lauga. E le i lauga ai se isi atunuu, sa lauga i Samoa, le lauga mulimuli lava na Viliamu, Ioane Viliamu na lauga o Samoa i le nuu o Saleimoa, o i ina na fai ai lana lauga mulimuli lea. Na faamavae ai tagata Samoa faatasi ma misionare e toa-12 na latou o i le 1839. O lana toe lauga foi lena. Faafofoga la outou, ina ua maliu Ioane Viliamu, e toatele la ia misionare Samoa o latou ia na latou faia le galuega New Hebrides. E omai misionare papae ua uma ona faatalaleiina e tagata Samoa. The Niue Island used to be called the Savage Island. O le, o le, o le nuu lea, e kau o le Savage Island because no white person could ever land in Niue. But a man named Sualo Paulo, not related to me, but Sualo Paulo lona igoa lea, single-handedly evangelized the whole of Niue Island. Cuban Island, evangelized by the Samoan. Tuvalu, Papua New Guinea, hallelujah, and many others, many other nations. Sa faatalaleiina e toeaiina ma tamā Samoa. O le toatele o nisi o i latou e le i toe foi mai. Toatele o nisi o i latou o lo o maliliu ai i le galuega faamisionare na o atu i latou. And I want you to know that those people died empty. They went there with nothing. I remember sitting around with Seunga, Seunga Pula, Reverend Seunga Pula from the Congregational Christian Church. O si tamā lea e le galo ia te au, e faamatala e Seunga ia te au le taimi na malaga ai ma lona toalua e faamisionare i Papua New Guinea. Faatoa 23 ona tausaga, ia ae 19 tausaga o si ona toalua. Fai mai la Seunga e taunuu atu, ia ae faasino mai lalo le aoa e o nonofo ai. Ma le fale malepe lava e le iloa pe faafefea, e tasi lava le matagi lelea i lalo. Ae faamatala si tama ia te au, o la tausaga na galulue i Papua New Guinea, hallelujah Lord, seia oo le taimi na toe foi mai ai, e le o se taimi faigofie. A ou faalogologo au faamatala e Seunga ia te au ia le talaaga o le galuega i Papua New Guinea, e le se, e le mafai ona tali o loimata. And I tell you, it was an inspiration to me because I know that this man had poured out his life. O faalogologo foi si ou toalua si tinā ia Suitupe. O se luitau lea ia te au, e le galo ia te au lea tamā ma lea tinā. Auā ua ou iloa, e leai se aoga o lenei ola. Leai se aoga o lenei ola pe a faapea tatou te feoti na o tatou mo tatou, ae le i sasaaina o tatou ola mo le Atua. Leai se aoga o lenei ola tatou te ola ai. But what a joy when we live our lives and pour out our lives to the Lord Jesus. And what a joy when at the end of our lives we shall say to the Lord and to the people, it is finished. I have done everything possible to complete what the Lord told me to do. Here's a challenge. I challenge every father to make sure that you will say what Jesus said. At the end of your life, you will say, it is finished. I have done everything possible. I have poured out my life to complete the call of God. When this generation is being impacted and our lives have been poured out as a drink offering, we can say, it is finished. Every courage, every song, every endeavor, every attempt, every mission, every outreach, every book, every challenge, every impact that is left in us, we must empty ourselves out. That when we come to the end of our lives, we can say, it is finished. Amen. Psalm 62 verse 8, trust in the Lord at all times and pour out your heart to him. Le Ekalesia o tou tamā, lau lui lea ia te oe. Make sure at the end of your life that you will say, it is finished. I have done everything possible according to what the Lord told me to do. What a waste if you live your life just for yourself. What a selfish life if you live just for yourself and not use your life to challenge, to bless, and to impact your generation. And make sure that you will create a legacy that you will hand over to the next generation. that the legacy, the spiritual legacy shall continue from one generation to another. That may the Lord bless you, and I will encourage you to use your life, use your life completely, and pour out your life for the sake of the gospel of Jesus Christ. May the Lord bless you. Have a great Father's Day. And in the name of Jesus, amen.